He toki nō te ao toi kua whakanuia ki tētahi tohu hiranga a te kāwanatanga o Aotearoa. Ko Arnold Wilson tērā nō Tūhoe kua whakawhiwhia nei ki te tohu huānga pae tuarima. Mō tāna whakapeto ngoi ki te ao toi Māori ka whakahōnoretia a Arnold Wilson e te Kāwana Tianara ki tētahi tohu hiranga o te kāwanatana o Aotearoa. Kāre nāku noa, nē. Nā tātou katoa mō te iwi. Ko te mea nāku i whakanui, Ko ngā taonga a rātou o mua. I a ia e pakeke ana ko tōna pūmanawa nui ko te toi. Ko ia tētahi o nā Māori tuatahi kia riro i tōna tohu pōkairua i roto i nā mahi toi ataata. Ka hoki ngā whakaaro ki te kāinga, ki Ruātoki. Ngā whakaaro i rēra, i a au e tipu mai ana i roto i tērā, ka kitea nei te, he wā mōku i te haere atu ki, ki ngā tāone nunui. He maha ōna mahi kei ngā whare toi huri noa i te motu, ētahi anō hoki kei tāwāhi. I te tau 2001 ka whakahōnoretia ia ki tētahi tohu nō te waka toi. Ā, 2008 ka pōtaehia ia e Te Ara Poutama ki tētahi tohu kairangi i roto i nā mahi toi hoki. Engari ko tōna ake hiahia i a ia nei kia whakaaro ake te Māori ki nā toi o nehe, kia whakahokia mai aua tikana ki tēnei ao hurihuri. Nā, tiro atu nei nā ki tēnei ao. He rerekē tēnei ao i ō tāua ao i mua. Nē? He rerekē nā mahi e mahia ana e tātou i tēnei wā, he rerekē nā taputapu e whāwhāhia ana e tātou. Kua pū te ruha ki a Ānori nāianei, ko tāna mā nā rangatahi hei hāpai ake i ēnei tūmomo mahi. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.